Jadi di kamu amat raja menata saudara raja naliat dulu kami sian peduli hasuton oh bulan perhatian di harum lewat itu dia urata di bahasa di lapas hari batu ini ina namin orang ini ulang sari batua kerja hudun Sipulau tolong ada kalau kita budaya, suatu nota dalam nota mah ina nangina nota buta lupas itu nong kibak nong perbedaan di sini. Jadi waktu rohanami dihamu teraga yang kalau saudara raja di Allah terbuki sini raja lula nanti roh semua roh ulah siapa membuka saat ini membuka mulai kembali abu. Agama raja inak suri pada Dina budari kami martongko raja jalur pangdo kami tuna dua-dua pada datang ala lepas dorohanina dua-dua pada datang ya ulau tahun ulau pesta huduldo alaya lamar pangido kami kamang raja bolo hera percaparan songon membayar ada tuhula-hulai capar mangihuddo pasaton namen nong tuhula-hulai sude nasa horok hula-hula songon ima jo mendabai hata huwasi moliat opak tu jo munau ngasok kami noai hula-hula munau tabarat Ima di nalau pasahato ulos perfuri di botokon ima sabu agiama di pudian di botokon di hamu sudah keluarga nami puru nami mau ibadah beri nami mana putih nauli mana putih na deka mo bakarin anak ho songani berbaik atas kami ulau muna saya buat sama napa sahato ni tuha muna Horas malu pon namin, horas na kami lolo buti ba? Oh, lo tulak. Ima lau pasahato ulos perfuri di botoko ima sab perfuri ho itu agyak ma sibe keluarga ni itu mana putih nauli mana putih nadeng kamu wakarin anak ho horas ma ho itu selamat jalan ma di botoko pakurasi ma ho tuhami aka suri keluarga horas songoni ma sakami ulah putih ma Puro, sabi ng klak. Balik. Jadi sajumpang masong ni dong indo tua bagong nomor hal to mana negata di Rubiah horas mami napa satu dolos sabun di botokon sai tanpa pasu mari hamona salukna aka bodu nami keluarga besar sian butima matutu maulat matulat didenggan di basani tuhatta nang tinasa muna tuhami rohamu tutu bar yang nilaka tutongan alaman di julu di jabu nomor 2 nomor pangun ima di lo tersadari di napas hatun ulos perkudi hamu tutu tuna 22 ima ulos sahut anggia mbak tutu di pele ngamatan nomor 2 dari batasi pareon nalatul mangur saluk na pangidwa munai pangidwa teng asa di 22 nomor 7 nang di puparan saluk na asa sabuk menauli sabuk mana dengan putik-putik kinanai rodi pudian ni na dua akatulang mangulum maju hamu ala adong dopen lok pertikian pangkoron nami tuhamu di acara dari Mataraja inata sori pada nalia nalolo sodik jahon nami mah jujur ngoluni akang namion denang namion jujur ngolu iya opung nami ima opung namarguar opu jumala dua
namarhuta di lubas itogu pohatonga namangala boru nirajai boru sihoping sian banualuhu anak nasada dohot boruna sada ya anakna imana marguar oppu mulana siahaan namangala boru nirajai boru nababan sian bajar tonga dohot boru sihoping sian sipulta jala boruna imana marhamulian tu anak ni amang borunami marga siani parsian lubat julu ia anak ni opumulana siahan dua anak tolu boru ia anak siakangan imana margoar situa Daniel namangala boru nirajai boru nababan sian aik mardugu naga saribu ia anak si P2 imah namargoar kepala kapung domitian namangala boru nirajai boru silalahi sian huta silalahi ia boru siakangan namarhamulian tu anak ni amang boru nami marga si hoping sian banualuhu ia boru si P2 imana marhamulian tu anak ni amang boru nami marga nababan sian huta luba pinodang butar ia boru si P3 imana marhamulian tu anak ni amang boru nami marga pardede sian huta Jaji Maria pohatonga ia pung nami situa Daniel sihaan anak na 5 boruna tolu anak siakangan ima opung mangiring siahaan namangala boru nirajai boru marpaung sian huta Jaji Maria 2 pohatonga anak si nomor 2 ima opu rotua siahaan namangala boru nirajai boru tapu bolon sian lubak kolbung pohatonga anak si nomor tolu ima opu wani siahaan namangala boru nirajai boru siani parsian huta lubas ritoksada pohatonga anak si nomor 4 ima opu pulo siahaan namangala boru nirajai boru siani par sian huta lubadolok pohatonga anak si nomor 5 ima opu risma siahaan namangala boru nirajai boru si hoping sian litong dohot boru siaturi sian si pitu-pitu parik sabungan boru siakangan namarhamulian tu anak nyamang boru nami marga si hoping sian huta silait-lait boru si nomor 2 namarhamulian tu anak nyamang boru nami marga si hoping sian huta sitapurung boru si nomor 3 namarhamulian tu anak ni amang boru nami marga si hoping sian huta sitapurung dolok opung nami ima opu pulo sihaan yana kona tolu boru 2 anak siakangan ima opu singal sihaan namangala boru nirajai boru lubi sian parsuburan jalada mangonma na umo parhami anak si nomor 2 ima opu Sonia sihaan namangala boru nirajai boru siani parsian huta si tabo-tabo si borong-borong anak si nomor 3 ima opu dauni sihaan namangala boru nirajai boru si mamora nasian dolok sanggul boru siakangan namarhamulian tu anak ni amang boru nami marga pasaribu nasian pohatonga boru si nomor 2 namarhamulian tu anak ni amang boru nami marga purba sian dolok sanggul ia opu singal sihaan iana kona tolu anak dohot onom boru anak siakangan ima ama singal nahinan opu nisi robintang doli namangala boru ni rajai boru huta barat sian tarutung ima
dainang tapa adop di Tikion. Anak si nomor 2 Opu Aryon siahaan nama ngala boru nirajai boru nababan sian si borong-borong. Anak si nomor 3 Ausat Dirimai Opu Clareta nama ngala boru nirajai boru lubis sian luban rau parsuguran. Boru siakangan Opu Yulita namar hamulian tu anak ni amang boru nami marga si hobing sian huta si borong-borong. Boru si pai 2 Opuro Najogi namar hamulian tu anak ni amang boru nami marga huta soit sian huta si borong-borong. Boru si pai 3 Gusti Herlinda boru siahaan. Boru si pai 4 namar hamulian tu anak ni amang boru nami marga sian turi sian huta si borong-borong. Boru si pai 5 Jawaria boru siahaan namar hamulian tu anak ni amang boru nami marga Pasaribu nasian huta Pohatonga. Boru si pai 6 namar hamulian tu anak ni amang boru nami marga Sitorus sian huta Porsea. Ia natapa adop dainang nabostang di Joloon imah opune siro bintang boru poparana tolu boru boru siakangan imah singal lestari boru siahaan namar hamulian tu anak ni amang boru nami lain nami marga huta gaul sian huta pergopulan si borong-borong. Di pasu-pasu Tuhan tado dinasida sada anak dohot sada boru. Boru si nomor 2 Ima Vita Kusmawati boru sihaan namar hamulian tu anak nilai nami marga si hobing lubaturuan nasian huta butar si borong-borong. Di pasu-pasu Tuhan tado dinasida 2 dak danak boru. Boru si nomor 3 Ratno Aprining si boru siahaan dang marhamulia dupe tuhamu damang dainang naliat nalolo momos kami mangirutang yang asang giatnya boru nami siap punanon hatop dapat jodoh dapat rokap tujuanom tang yang nami mai asang giat lemar tabah-tabah lasni rohan nami tuak kajoluan ni Aryon. Jadi tuk amat taraja inata sorry pada ia dainang akang nami natapa adop-adop di jolo online aktif doon di Huria jala masuk do tupungan ni para hari Kamis. Berarti kehilangan do para hari Kamis apa dikion tang yang nami atau melatema. Jadi peparan ni dainang akang nami natapa adop-adop na yang di Joloon pungu masude sia halak tolu boru 2 hela 4 pahompu. Jadi semoni marah secara singkat jujur ngolune dainangon alai ditikyon ikon pasahaton nami do mulu ado perkiraan ni dainangon tu amat taraja inata surgada adong naikon si bayaron nami radyo hami mabayar sa suak sawali mulu adok singer ni dainangon dope radyo hami Mancalosa imara sotik hata huhuasi jujur nguluni dainang natapado di pokok na si Paimaw dodo siya lusan nung isok kami takas ima
panakot puntahan dong sahutan dong saulaun dong tungan na adong di sorong-sorongon di dok na tua sadia malada ina sa tongatongan huri ay sa tongatongan keluarga ta kami atok sa dongan saulau muna salhu na mahamunay kami na yo tanguna di jon mat dokter turut berduka cita anggit matok tutik-titik kinanang rodi pudian ni na dua-dua nang marungulur kami tong mangino tamatan nomor 2 di bata asa akan di hamun saluna di tongos tuhatama atong di hamuna pun di pangapun dia 1 minggu hamun tarapun lalu di pabotok kamu di padarok kamu di ulas sadari betutu patar wata ing na dua ing anak peredaran persarok keneni laos di bagas sadari betutu pasa kota adat di sihabata kota nasomararo pulau manutani ima adat tu hula-hula tu namat dongat tubuh tu nang boru tu nang mat dongat sauta anggiak matong di ulau sadari siang nama mukarone napas kopon di rongani di ramot itu hatta ita sohurang menangah di hamuna saluhuna na dua-dua nama dok balik tempat gabi nanti na portaporan ari tartung gabi kita kena marah-marah itu takas kita masih pauloloan amet tungan pangiro tamatan nomor 2 de bata anggia matutu di budian ni ina taun takas sudah ke hamil kanik songo jujur mulu adong dope na horak siko mangido mahami tamatan nomor 2 de bata asa anggia di budian ni ina dua-dua na tahaulong yon di tongas hatta siroka dito dina dongan na gabi dongan na sorba dua itu tik-tik na negro doron nami masong ni dong ina dua-dua asa tio ay disumuh gajak ay di botak dipinta ni ulau tasenarion asim marwanya mata nomor 2 de bata di hamuna saluhna di tongos tuhatama di hamuna saluhna si toropi si gajak umur jala si torop pinopar saat masulu saat tu batian saat hata patami hata naudah hata ningkat tuamuna saat mai tahun horas gabe ya ba songon maju haras yak kami tima dinau posta di tongah-tongah mau nami sada ina tentang holong yang muna mereka yang buah perjuangan ni mau nami om nani dongan ni main nami ni dua mena sangat kami 3 kali rot rumah sakit nami reng jala maleon saran lumayan nami ni sino hitam no jalanung nga gudang dulu usaha mata lain bereng di hal jauh muna main dimiran di rumah sakit di Nakasi lebih satu luar yang di sini alai tak sakat itu ada pemerat kina itu masyarakat kita siang bawang nang bawang kita dengar juga mamul sami je seorang nak sembilan nak terumum sesi kerana lapor asli baru nak bawang jadi sangat saya berjulu nak bawang saya ini malukan riset kami pariban narosyang medan kami awal dari tongado akap si bolem kami lagi pariban kami gol berbeda utama kita cita kami saat tadi ini awal si medan ala masa itu di medan jadi dangkul bro kami mah diutus yang medan bro pasaton tabe jala dilangsung kawasan nama jadi sama lima jauh atas yang kami margo kamu keluarga ya margo kamu empat kamu sana atas sana roh kamu dulu kemudian sama jauh atas yang kami lalu nasi kawasan medan pasat mau situ cepat-cepat tadi pagi setiko dilihat Tuhan taruhani pasok di nama pun kita dibawa di alam ima di pertuan ni inang opuro bintang bubur sian sima tua di buru hamil dan disom lazongjong walau tanggiang do dawi terpatu pahami tempat tadi mata angkiat dilihat di mata ma apalah semurungi tapi mau dituhamu bilang parni inangon asa bergugu mahamu tujuan dari om dilihat di mata ma sikopnya kapas pasuna anggo ngulu di inangon nunga tukso nang mana
dia debata tulang punai asimatu turan itu hata tujuan darion di pudian ni inangon di laut debata masih kok ni kapas pasuna tu hamuna pitu parna titik kina mangitot asa tu tonga kamarta pada pihak kalasiroha nang habi pitu matan yang atau mata debata di hamuna saluna di anak nabi dok di parmain di laut debata ma tetap akaturnya kapasarian tuhamuna tutik kina mangto di laut debata ma tetap akasikopnya kapasipasu hagabion di hamuna saluna tarlumobi matu angkinami nasomar hasohotan totok bahami martanya to mata debata asa de debata ma sirokap di todina tutik kina mangto asa toto boy mata pada be akar siroha imatan yang nami mau tu tapataron do men datong tu ingana para pasal kedel di laut debata ma dame do siroha asa toto merdela tingkan udau patu inangon di bagaza sederion sonak sari berbuan hita saluna asa iman tutangen nami tuhamuna saluna pona hasuton moliate majulata somani ma sian hami si batuan di boru putang kau do si hopping moliate mani tuhata budiman tidak sapa tu saudara itu ditolong itu hatta pas sudah saluna mergogo lumobi anak nami pamangan nami molo hata pasu-pasui kerja nami siap kamu tu kami orang tangiang do siap kami yang giat matu hatta memang arah modita saluna soalnya hata siap kami horas modita saluna butim horas mau lihat mari wakar aja nih emang buru mau lihat emang perjolo tadok tutup perdengkap basai natotong mengiring direktur kita boyo kita di bagas sama pasong narohani nata potok kamu na bonani suhutong tong dohi pasamu kumerek kami iso tutu haroro nami ima nong jumulo jalak tuhata ima ide neburjon opung sirobitang urutawa harap siap kami tutu dongan na sa punguan PKK dus rohan na dong dibentuk kami dihuta di puatongan matsay lungun jala bocara rohan nami nungamor tutu sada anggota ni punguan PKK alani totong namangido kami tutu tuhamuna dang terbaik so bocah rohamuna sudi keluarga lumobi di hamanak tonna sumani matutu nam hami saluhun na tongdo rapak nang rimu merohita alai saluhun na idang boy hita manut tuhon tuhat do napasa usakap na jadi sian hami pumuan PKK adong do di lusurohani PKK ima semon sipiritor di mulutung pehu pasahatami gating sipiritor di mulutung society pe pirma tututor di muna nakon na lomang atoni sa Roma akka pacarya tujulanon di balik ni berita dukawan Roma kasilas ni roha di hamud mo bian nakon na so ngani nang diang kini ba na songaro barang somo tatope sa tumiru matutu di batudutuhan si roka mitor di hamuna si roka gabe si roka matua tujulanon jadi si dohonon nami mulo tiki edaw di pumuan naburu judo jalarin kasudo marpumuan jadi si dohonon nami ados sonon nami ima tomak ni sekitang selama duk mersahi edawon dakkabe di hadir pumuan alai hona ma anggian kadiri di kon lanjut tonon mude jalarang law pasahaton nami manapula kon nami saham ni dong ala hona ma langsung mendadihon edawon ima si dohonon nami da anggian jadi tudengkan nama sumudi penno na patarota edon sedi patiutu hamma ari asa dengan tujulanon udima pasatan siap beriga dia para tikyo atas laku pe guru guru amira inangga masironon nami guru asian olanon pasahat kamu masude tutuani sude radero dia dopan dituani mananga penata pa tapaniro dainangga sadama roamu pawarato mama munao dos roamu na betul dainangga helada au memesato tuamu asa boy hamu dinggan oro pero abison polaniro ataku tuamu dos roamu na betul bisaniku ikoni ngoto muna di dapur hasiada Reno kusuma dotto dasingal dainangga burju-burju amu dengga kamu tu bapa udamu akan aporumu na dainangga
harus membuat pendapat tu bapak udah dahil nangga unang somo ni roani be manang asilon ni be do deo somo dia do kocong ni dahil nangga ina ma bapak muda tu makmu iko nama muda munada jadi sehat ma musude somo ni nanggi amang ikuna dua dangi persiatera iko tanggung jawab muna lopo kuna tu luok dangi dah pos loro aku naikon nang matiana mau dang matiani nodang di kurang pos loro aku diri semoni masih dono kutuamu dionggiku apa nago kasihan merak mau anggi nang robi aku so tinggal orang manggi itu hitam matahari nang robi awangi itu si barang bodong sama orang kita ni Tuhan ina selamat jalan mari wangi selamat tinggal mari ami opon nago kangiku oras mami danggida soni mata ya tatap Nawawang kami keluarga besar orang Bison siang na ginarahon ni protokol nakir siang para data dua dohot akka bariban pemerintah setempat Buria dohot akka tetangga mereka mana molote di nasional percong-cong nami termasuk tiga nasional hamuna Najalo di halaman di seluruh nama dapat doyami semidoknya ke doang kenakin asa tema masih angin kamu sama lepak di gaul masih tukul-tukul sama suat di rodia apalagi di botol kami di sorong tubuh nih inangon asa arung lu bapak udana karena rahmati kamu nasihati kamu asa busa ada rohamuna jaka bidau dari asa sama lima orang nafsa pada data dua arung do tiba-tiba pada data dua siang arung di timur nih bapak sisingal mengarung terbentukkan dang na ada di gudang alai siap terus merohai arung do batu bahan monope soalnya tuba na inanda gitu dah dan sadar rohanami pasahat tot siang ngalas meroha tuba keluarga pendapat Tuhan. Jadi kita saat nuna di akan asal warung tu menyusul, narang bukan menyusul, tok bukan menghami maka laporan yang terkait dengan saudara. Kesatan karena dua-dua bermapaki bau-bau napas salongan bermato dimunat na keluarga luju-luju matong akar-akar hemat itu asa diakan asa tubang anak tidak tiba-tiba lepas kupon diakan keluarga nasa tubang burung tidak tiba-tiba pas-pasunan asa sikop asa somirok na tangga dua-dua merawang namin asa dari terpegawai na teman-teman kedua hari mu matong gawi asa matakas sama masih Paulo hemat itu sa sulung sa batu-batian nung disokan akan mengetahui roha di mengaruh pekamuna margite di permonting di nata orang tujularan poros mahamu salut na jaga kabian hemat itu mau lihat tema di hamunan dua para datang kepala desa doa KPKK dawat kami arong nami arong doa kami mulos lima dan nami mengilu kami yang berbuata asal dia bisa dibilang nih kebetulan nyawan asal pasuk kamu na berjang na umur muna tujuan non akar nami tinggal nami asa dia nanti
ulos untuk kami asal ulos nagajam asal kejam mah umur 7 kami berkata ya buat kami do ulos kurang na saya suruh buatan tokin naik apa terlalu dia itu dengan dia pasal mana lupa orang do kalau do kami sebelum buka barat kok itu sudah orang kamu kaberek dia harus dia berekku kok besi orang kamu ada tuh Nina dan minggu itu aku ada tuh dan matanya hari ada dan mui manggo ada harus kita laksanakan itu bagi dua Nina marwah jadi pas aku di kamu kaberku terus kamu kamu sudah beri bagi dua aku tuh kamu lihat tong butuh kamu terus kamu sudah dan kabernya saya dia pertama dia menghubung dia pengatusium dia pelindunium dia habusium dia habugum lumur lima dia menjawab itu modal dua kemudian kami orang-orang di belakang tadi dah berada asal jangan memaksud jual memaksudnya kuat tutup dia betul kamu kabere mengalahkan saya dapat apa solusi nang dapat ada hebat itu orang semua dia ngomong Dabaya jog-jog kita lomak galiangi imah bakini ibu tokta imah di julu di jabu ni perburutan ya alaman non alaman premium di jadana pare pasam ni buru nauli inganan ni angka pertongkuan ni raja dong anggi duli anggi naburju sisa dahar pamahita sisa dapat doa mahita tapas ada matanya katu di batang di pasu-pasu berita di berita pau puta nang sudik keluarga di bonasu sira dene mangburta pasangan kami matuhan muna ada perdoanya kana dua-dua modoti nabu cari rawi nanti untuk bantuan kita duna marang kita sasuhuton atau tong bahita masih juan atau noeng anggi duli upasaha matuho tapori man do tiga mengobrol manisok kami hula-hula muna rabdohot hula-hulata rajai ima hula-hula nami sinabila tulang rerbo muna maya karazan yang mangburuk di haroro nami di son hobar di jojo muna adok kata nina tua-tua mandokon asing dolok asing nonak siaborna asing luat asing donak beradatana molo hami somon di luar silindung razan yang mangburuk molo rogora-gora muna akaulau di nasi somonon los ihuk do hami mabuan akahuti-huti ni ima akaina tasoribada marhide ite sibir tote alai ala songonima luat ibaradatan nabinar saudi homo na di tonga-tonga ni utatong uli manang dihamu unema dihami ati mangboro alai nak pihasa hatan nano asa mertada haroronami na di bagasan ada nagok di batu pahamu ulau di botong namion ima dinalau pacidung hari-harina molopehu pajolo hami bahatanami raja ni mangboro las marwani daing dotor di muna nak pihasatan dan non siko pernona ti amang boru di gora-gora muna raja ni amang boru di haroro nami manda boto kamuna di nalapasidung hari-hari ni boto namion di bagi kamuna di bagi senada nago hubo kami do parkui pirpi pita nami di tua mata na martua di bata asa jupang masongan di dong di nata tua pirme na poki baul-baul mapacalonga pirma salu nato di muna salu na raja di pamoro nami lucu-lucu na ngakapaca matutu kerajaan yang mangboru matang yang pahami itu di bata sisa da lungun sisa da arsa dohita di partinading di boto namion songon dia lungun di rohamunai songon di donak kami saluna mau rumah sada ina panuturi di tomatongan muna mau rumah tok sada buru na walong hami buru na burju di tomatongan nabi atau di hamuna saluna tarlumo biak kabirenami di pomparan di botokon saya simpa rohani mata nomor 2 di bata tangyang nami perjulu tu di bata jala sosonami tu hamuna ikos sisaratai sisaudolo kapuna di budian di botokon ikon berita gabi berita lasni roa berita horas do bigion nami akatulangmu si di budian nyari di budian di botokon songon dia kami menauli tona dot puda naringkan na di memeo tomu akabereku saluna oloi hamu mai paragi hamu mai
asa tanda hamuna anak nabunju si olepo dan si olehata. Adong do aka bapa udah muna bapa tua muna nombor muna kasih olu muna no bena. Nama ulon namar siala basangap do asa lingga. Olo ihamuma aka to nani aka na tua muna na adong do bena rapak do tamuna no aing di sona kalai ko na adong do betorok sopi ke do tak kai botok di sona. Sudena aka olo muna tarlumobi nama korong di ulon peradatan do aka ulon kekeluargaan. Dengan do inang marsi pasukunan, marsi pairilian, marsi pasangapan, asa dabok nauli, dabok narenggan, asa tulus tujuh di budian ni botokon akan benar sita ni rohamuna. Gabi yang mahamu di nasu gabi yang akan nomor rumah tangga. Terlumobi di berenami sapudan, mamasu-masu ma debata di peringkan basai, asima rohana, pagomasuk matang yang nami majako madaing dokter dim, asa di budian ni botokon. Makirap siya na daw, madyaw siya na jolok. Dito mas debata masih rokap di todin. Molo penongadong di patuba roham ibotok berengku. Nanaing gabe adok sakakmu dia karina yang rok. Tulus main di baso-baso debata. Gabe rokakmu matua, rokakmu gabe dong kamu sor matua may aduan. Dong di baso-baso debata hamu marhiti tinabosoka. Imatang yang nami asanggia sikak ni lumun ni roha, sikak ni arsaki. Tubuh makasilas neroan dia muna saluna keluarga besar ni pamuron nami markasiahan. Mata nina tua-tua bere kami tampak na do tajong na rimitahi do guguna. Sadado hamu akalaiku lao paturehon ulau ni iboto namyo lao padingkat-dingkat to nak kabire namyo salu nak kaburu muno. Atong saya ditabay di batama dia mua sadao ni roha. Di pasu-pasu di bata akan naniulan di tangan muna. Tapos salu na aka persaulian. Sikak ninong pinasah ni dibata di hamuna nasalono atau tumibu muatarabul rohamuna di bertinading di botonamyon tabawo hak may bana ibagasan dame do sonang ni roha gabi bartohak may mana di surga na pinarani ni tuani asa horas mamu selalu na keluarga na tinggal ni botokong horas sami aka hula-hula muna raja ni amang buru sikak ni haroro nami tu hamuna ubong kami dong ulos paniari dong mogar na molo di borong-borong raja nemang baru. Mau lihatnya matu debata, sikak nitang yang nami mai tu debata, asang kiat di bulian di botoko. Saya martaba-taba kahalioro, martaba-taba silas niroha di hamuna raja nemang baru. Alai nak keningan nunga di bagasan dos niroha. Allah hubungan kami do rapak do tula ulang nami sinabela di zon. Ima tulang rorubok muna, raja nemang baru. Iya gudang di ulos lau si pasatong nami imang ulos paniari sikak nitang yang nami tu debata alayang ko na mga turo kamu mano na mga turo pajalona gudang na waluma raja niya magburu sada mayan non hasatan na hatupulan na hapunjungan na siya tulang hula-hula nami pitu may siya kami alay abwasa may gabi walu takas raja niya magburu dengan doa kami masih rarian doa tamu kerajaan emang baru terlumobi mai di bona ni ajuto bolon iya kona tahatai ujuni nasi kopi tamaka tahatai kirapi itu hian do rajaan emang baru alai adong masada haulion sikak ninadenggan di batu pada bata di tonga-tonga ni keluarga di botoko di tonga-tonga ni keluarga muna rajaan emang baru ima adong baru nami na par Semarang na sikola di Semarang do bain nade sikola di Semarang gabi songon angkini akabere rekoni songon boru ni botokon ido iban na gabi taba bilang-bilang na tuwalu asima rohanya mata nomor tua debata dakas wahata basa-basa ni debata dia kana mempersaulion na denggan aleha sahatan na gabi tu bere nami imai na di Semarangi ale botokon do na sebatu berterehon doh nama sekolahon gabi dianggap sama nabalan na tutuan na takas dan nama orui sangat diinang pang itu doh di amok persinuan na alai imah hinauli hinaringkan di uloto las marwamuna raja nemang boru siap bilang-bilang na upasar kami molo pega bisa na tubere nami ima na di bagasan persikolah de benoai tulus mai gabe membuat silas niroha di bana molo bena di bagasan persikolah pada ko sita doan
arita na tonggawi alamuin do ita marsi bolo sahak-sahak di Solo masahak matinogu tu bortia toho di rodang ni bulan leleng mahita mangolu keluarga besar na tinggal honi iboto namion sai sahak main tu banggawian sahak main tu barhorasan songonima si puliatan nami ubasa tami matu amuna raja Amang Buru maulatnya makatulah keluarga besar ni pamoron nami di son baik damang ma musim November tu sih. na dua-dua nami bolo maradopon hula-hulai ikosok bado iba jaladi adat napilukan yo putta si jolo-jolo duwi sone dok munaya karaja nami tulang na burju ala ulaun nabo doon raja nami tujabu dohamu nian panakopon nami alaya lamang idatit ya katulang mangi dohami mangelik dohamu molo tung dia lamanope hubasatami pisona gajang dohot ukapobun raja nami dakpola mangurangi sangatmu dihamuna salunda ibajo pangidon nami raja nami panglapa buru mai molo disilindung warna raja Amang Buru maniga di parmanu-manuhan doang kona Tuhan ido to nani nang ang hurkot Tuhan Allah alai tulang son na hurkot ido raja nami raja bolon dipertikin noy tak pola dohon atau bigu botulu balang ido ban nang pangido kami Tuhan raja nami molo tu laut dus ni rawat si benda saut horas samu nama persaulio nak keperedatan di tongan-tongan di hutan tadi si borong-borong raja Amang Buru hami pena molonga songoni dus ni rohamuna satong menjauh sorau kami di hami namar marangi satokin nanti raja Amang Buru
laos di pasal tamu tutu akaraja nami ima ulos nagajang ulos si toro rabu mamita mamasuma amata nomor 2 de bata anggia tutu di sahap ni tu paparan ni na tuaton asa gajang tutu barita gabe gajang barita horas tutiki nanain ro pasu-pasunnya mata nomor 2 de bata raja nami marlapok pusu mahamu na dua-dua madok dak sudah turun sakot inna gabe supadia dak sudah uhum atik pe sipatu kaum ni tangan nasusadiai atong raja nami neng borat mahami maniung-niung manobar barajai laos disomah pasal tami hopar di panggilan nami amang pakibot nami neng borat mahami maniung-niung hula-hula nami on bae namang ete nami dison adong kubuat Tuhan. Jadi semuanya mak raja demi. Pada datang tai raja memang baru ima di parmano-manohan di iboto nami. Nungalas si kobe di pasar tamu raja memang baru ade. Raja nami isok nami lakanin sonero kunero asin dulu na asin siaporna. Raja nami ala di pertikian nun semuanya ora peraturan nasa kuliah nami dan gue patotoron nami herajut dapat dapat gay dan gue patotoron noma Buru nami jarwamo oma tulang nami udah barat iya no di nama itu sa iya raja iya no jambar nagok kami marhite jambar di hula-hula mulai mah asim maruhani mata nomor 2 di batang asa usi pulihami ma raja yang baru husauri hami ma soni dong nina tua asa penatiko kujur ma di topi di tapian di amuna saluna keluarga besar di pamuro nami di budian di bawah nami anatom manang natu dia hamuna mangalaka tusima hamuda botan akabar saulia emma tutu sikap di saluna raja ni amang baru ala nong takas di pasar tamuna songon sopani umuna tu hami rahula muna mata nomor 2 di batang asa jumpa song di nina tua di supala kamain natulu besi borotan di hamuna keluarga besar ni raja ni amang baru nami di budian di botong namion tuk dia hamuna mengalahkan tusima hamuna botan pacawotan aka bangomoan emma tutu sa di solo masa matuburtean nunga hujawa hami sopan di humuna do jabar ni hula-hula nam pinor sahon ni muna raja ni amang baru asima rohana mata nomor 2 di batang di rumah salukna akadala sidalananta terlemobi di hamuna raja ni amang baru nami asal lelik mahita mangolu sa matubang abian sa matubar horasan soni ma sidawono nami raja ni amang baru buti ma mangulu macam belak pema masyarakat kita asal ulut kami don nami tua besok kami jongjong siat tulang robot muna memang
molo sian huta torok do katulang muna rombongan sa persuburan molo tumpe putusan noai ngau di son ba ulima rohamuna molo ni paihuti iton ala kebetulan tetangga rohami di Pohan memang molo akapinoparna helana uruna natung macai puas perasaan nama buan iton marubat nasalelengon binoto de iba peolo do lautusi alaido koroa aben itu ani ngaselesai be perdalangan ning oluna dengan masudenya pinoparna terlalu itu hamuna karena nama-nama di ala dong dove di son buruni iton sadanai nasumar marhasohotan asimarwani Tuhan di pasar matuho itu sirka mitodip tujuluan ni arion asa martaba-taba di budini ala omaon di parlauni omaon iho akka rezeki tujuluan ni arion jadi di son adong naing pasahaton nami ulos tu pinompar ni panope jadi tujuluan ni arion dihamuna salu na pinompar di itokon saya di pasu-pasu Tuhan ma salu na hamuna gejar mau murmuna dileon dihita akka pason asa martaba-taba dihita akka nadinggani asa songon na dokon ni tua-tua emis tabatua main na perlingguhan ni Siborok debataro nomor 2 horas mahita saluhut na di Parorot jadi songon mana bu pasak kami siang tu diamuna raja yang nami Parjolo sehari apa saat ma mulai tenerwata tua bakta nomor 2 di Batak isiala pengarah motorna dihita salutna diamuna raja yang tungami di pondok juju muna bison lumar rohani 5 bona tulang muna bisa perseburan rabdo aka minami dadong disiborong barongon 5 tutu pinang jubolo maru jubolo ibo tungami sakto matong muna sakto matong akta di pita-pita nami itong kami sa bona tulang muna tua bakta partua de bota angiet matutu ipanading ni iboto namio tuminggal sama tuminggal tua ma diamuna salukna komparanna nian tunglumun doroha sisada arsak neroha dohita di panading ni itoon molo ingot do aka burjuni itoon omang luar biasa lo aleng ngasoni ola perkian iliatu ibototon asimarohan Tuhan ijakut Tuhan nama ijakut Tuhan tama ibana disiamuna marhiteima dihamuna saluhutna nanti matutu ipanading ni iboton dabot dihamuna aka silas niroha tubijangan nyarion si pas-paslon ni amatta nomor 2 liwata asa jumpak ma dihamuna sa nilok ni pasa asa dikapul ma kuluk siaro baik urang ni orang-orang
Tibuma salpu akka nalungut, tibuma ro akka silas roha. Asa Alintang mapagabi tumatokos kaduan ari mudo gabi napatupa ulaw di pasar batong dito alatakas tuamu marsipal duan asemi sebatu ma panenggoman di silorok debatado silo tua oras mahamuna salutna di barorot matutu di berenami natolu asi rohani Tuhan ditang yang nami kami tulang muna tubi jangan narion gomos kami mangido tutuhat dapat dengan basai dabot dia munatong akka silas naroa tutu jangan nyari si pas-pason di watta di bata tubere siap pudan naso marhaso tadobe kami memang kanyang do gado parni tuan kabar dengan basai tibu dabot sirokap ditortinya somoni be ada nauni ada naringkan naboi besar kami tidu mai diapua dan puna tibuk mai dijakta tadi muna asa dohono ma soang hatan dua asa tiko ma inggir belum naik kuli rata-rata hata nauli hata naringgan ng pasat kami napasauton ma amaka matatula ono tulang sa saat masulu saat ma tibutian titeras saat may talilit maulo saat matupang gabian saat ma tumaras horas mauliat ma asa sa manakon ni nagagawa martadame sa mga diyan masih patuloy sa dalan dihani ngayon kumpungan ni Lubis sudi tinang raw kami igukod do muna dito di Alamano as atorak so kubihamen non tanyang kami ang buru kawon namin medyo sa tokin tanda ni walong namin next batakaton namin kuha muna sa luhog na kumparan ni naburo namin nung gabi di sala lima setus kita hinta do yang buru jak kadik kinaksalpo di naong marujumolu morning buhutan namin di madalan na nagabirohan matabutok kamu pasato na kanul na ringgan di abala itikyo jadi pasato namin ang buru tabani aka menamar ludu arang dohubok kami sugi-sugi nagajang, ulus nagajang asay narohan namin yan pasahat namin medyo'y sorak suit pamin kang yang namin tuha muna kapamuron namin jadi siyan kami warga Lubis naulos ni Roha 10 2 maulos so ulos panyari di hamu sa luhuk na waparan ni naburo namin ng gabi o singal duli jadi asa kemudian no parpiak na ang baru abarjulo pasat kami ma uelu ma borun nakon ni nabur nami tulang dua na may bawa ono buru tulang lalu menon urusan nami dia itu pahit ibadah sudir ka basol nas niro atau kadul nario tulang somanima di pinompar ni ibu na namin no punis rubitang boru tulang dulu boru ba sada-sadaman non pasat kami ala nunga gabi bere nami ison kami jomdom tulang rorong ipangidu lau pasaton ulos jadi sekurang namin ang raja ng guru atas dia mah bisa raja nami kok rama raja nami 3 bahkan kok pasat raja nami ulos pasaton nami 2 mah ului sada me nami berenami jadi boy mah usalo kami etiade tulang lau pasaton ng apal apa opu anak pegu kami aku hata lau dinalinggan dia mau bermusik nami
asal pasata mi ulus panyari ulus panggali tulak tageleng namyo sudi penguron namyo padawang ma ede huriai ngahubak tusi. Ditabban yakah naulina denggar ditabban holong muna do las ni rohuna raja nami di pasatamu do saluhuna hata pasu-pasuon anggian matung di pailang amat na martua di batasi pareon na laman ang itu jada di sapon lumuri ma di pasatamu ima ulos ndagajang ulos sitorok rabu mamit tama masu mamat na martua di bata anggian tutu di pudian ni na dua dona sa gajang barita gabe gajang barita orang kisaluna poparan ni na dua nami opesingal nahingan raja nami raja bulu takas do jala tutigil do hami manangion poda ni na dua didok among ngamin ay nado ngolorok kahula-ulat ta mo bitulang lubis nang akatulang rorona ikosopado hamu raja nami marsobaham sa jari-jari pasapusana si madini tulang na burju di adat ta adat tas jolo-jolo tu na pinukado tutta tuja budo hamu ni anak raja nami songon gatini dausion alai raja nami na mangiro mangelek mahami to hamu molo tupe di pogunya lamanon
di jolo di jabu na martua na marapak si gopang sinaong rohami marasoba lapasahaton songot tona ni upung ngami i bapan nami di soma hupasahat nami piso na kanya laos di soma daos sihol ima Pangiron nami raja nami madong dongani hamo hami asal yang masoba jo hami jo maniuk na tuton baik ko ide nami somba debate soba ma Jehovah. Jadi semua lima raja nami. Si kami ada yang baru, mulai ada mah di hamuna saluhutna, tohoro tutupak ni gaza tempat ni hora, anak ni raja, hamuna na batas marroha. Tinggal lo hamu tu mayang na ditosok kabudak kapuda ni ang baru nami naung perjului dinaro hamu kasahaton sompamuna Tuhan warga lubis dari mungai jauh kami las maruhan nami. Misalnya di hamuna sikat ni saluhutna nau pinasahak munai tanyang kami may kudebata minakin nau pasah kami ulos panyari panggabi tugabi na mahamu tutu saluhutna paparan ni nambor nami nau gabi naksokanima paparan ni luto namyon nau jumolo di beri nami natudu asat kikinan ro ditanyang nami sadabok madihamu akka na nyulong muna jumpa na jalahamu baka diki na ro tarlungobi ma di beri nami sepudan tuhuni ibuto namyo makirap sinadaw may majusin na jonok pangkap na kung naurok na budari mo wala tumadok na kanang nauli na dingga di butang damay ima tanyang namin di hamuna berdongan urus na gancang nakin di batama namang buhi namang ulosi tor di muna nang badang muna sa luhut na para ni kapuro namin tujuan naryo. Jadi mo labe nakin ang buru di nasuhubog kami rupe nasupasahat kami. Oh lo tulak. Memang ludu ada yang bu masak manoni ada institusi mo doon namin sabi maboki bahwa luar pasalongan. Pirma daw di muna sa luhut na sa suhuton kumpare na muna namin luju manaka pasalongan. Jadi di partikiano ngalas berohan namin awek kamu be sombang muna tuhami hula-hula muna mengasih maamatan ng marturi pada di basu-basu ma sa luhut na hamu keluarga. Asa hubi kami ma ang baru hata namin. Asa Mr. Pedua ma perlingkuman siguro amata di batama na martua horas ma hamu sa luhut na kita di Barorok. Asa gajang ma tiyo may di sumur gajang ay di bondar. Kemudian ni ibu nami di hamu sudis keluarga parang nabro namin. Toktong mahamu sega jamur jala sitor pinopar asa saat solu saat matubatian nungo pasahat kami nakyan dala ditanyang nami to mata di bata tiba saat di bata metu hamu saat mahamu na horas jala gabian Mala itu lang ala jabar mayu dok nyoma di tulang dorowut tu pariban nah pasak tu pariban di pariban mah terus taimu om mana tatai di pumuan di lubis boleh ada yang baru dan dihita pumuan di lubis
Jadi sama lima ang bonote. Ulo tenang. Asa ala nasi pulbe dia permusik nami. Asa naulisa naringgan diulaunya kepamuran namyon. Tinahu el tiu binatu panwahatan. Bada mas tiu as beduma tu hasahatan. Asa semacam kami. Sebelum mengarare ma hura-hura namar lagi. Horas mas kembali, horas. Molate nang kita, boy hida di pamu di kyo ala asin orang tu. Di hamu pinok perni ibu tu nami dari keluarga, nata baru. Osmo nami ama tu hamu. Sisa daro ama hamu ada. Di tahun ni waktu dari keluarga. Kasih ruang Tuhan. Setiap yo sudah itu, kita perlu musik. Songoni nang tu ibu bereniba siap pula. Nasowa pola mat asoda tu be. Sema tanyangi ma amat tani batan amat tuan dari kani tuho bere. Serong masih kat ni lebih mula. Imara atas yang kami lubis dia mulai nami ke nami. Seruan itu di berkumpul mahu menghulu tabah mana yang akan dulu muna di AKBP ini bah nanti kalau lagi naik dari kondi waktu ini soalnya malah atas kami Tuhan muna mulai kembali kita Budi siang hari nalaran kalau orang nasabun sampai mati mereka sebelum masuk ke kota dengan besok saya lihat cuma orang beliau kamu tujuh tengah tahun sebelumnya kalau sudah berangkat dengan beliau satu minggu ada berangkat sebelum hari sekali dan oleh mau niate matulang oh mahami masuk patuh kamu mau betul sungun di nabi patuh kami las mahomok kerajaan kami amang permusik kami neng borak majami urupi kamu kami neng borak kami ada foto kulo dan kami songon jabar nabalga tu amuna hula-hula nama rangi mau masuk nabalga tu si nababan jomma tu si Luis itu songon ni marajan nabi mau songon ni pada wita pahami susko pama bolang-bolang pangarahuna mau untuk songon pada wita pahami amat tani batama nama goi pas wasuna mau lihat kerja nabi sa pinahing na voltio na pamahatan pagka kadang lihat udah studio baru na tu hasa-hasa Dulu maju tidak muda pasal sahaja apa yang nong ma masih kopi deh so kan mas pumuan na sari bajua di hamuna seluruh na peperan di nami sok nang di peperan yang guru nami nong di bolu bajui isok kami roh pulang muna sian ini bar naruh sian luput dulu pada bapak itu di siala perbanding di ibu nabion dia batu tur dokar dengan itu saya dalam di tempat itu di hamu akas berjagur akas las roha
Kemudian nakingarap do be kabere rami naso haru masa sodat ditang yang enam ya to kemudian batu akar di kemudian di foto nami on saja dabong bana di luluan tumpang na jira muda akhir kabere rami dah jadi nison buak kami dulu lagi perbuih dan kami menghidup pas-pasun tua dari berdua di batak asal orang masuk ke dalam ini dua asal pun berbukti bahwa jerawat pil batuk terdengar selalu untuk peran dalam guru nabi saya luju maka kapan amoda terus semua ni mau abang guru dison buat kami doa aku ni dah aku ni dan urus dengan jam asa pasal taima akam guru pasal tanda hamu malah ngatur kurang mengguru terus mau dah boleh kami sini mau gudang na sesuai pangkat dewan kami orang mah kerajaan yang guru jadi kesukaan ini dia mau permusik kami ya tahu pasal tamu satu bereradio mereka mau zona kompetisi Jadi sebenarnya ulama ulus nabuy kapasal kami tuha muna kabere nabi sok-soni nang diharapkan yang buru nabi nang dulu betuai asa songon nado kita dua asa jawa tong ay di sumur kencang ay di bondar kemudian ni na buru nabi saya siga jago mahamu komparan ni na ibota nabi jala sita pinapar matutu buru mau latih maraja nami